Ulutanga ni madho ni bolo tambu. Ena madongo ko sa tongo na bolo tambu. Kena bos ni kalo e tau besau. Ngona ngasana mulum kina bang ko sana tamisau. Na dari tengah sarap tengah apa ini. Na e bolo tambu kena bos ni kalo e tau besau. Sena bos ni kalo e tunde. Na wasya ba lai bidana ka na singa dindai. Nonda rongo bunau huli. Nguni salata ba e na bos kina na kalo weekenda. Nonda ba chigo na londa. Ke pa kan dona ka ngan rebe na singa dindai. Me nda rido talmanda nonda i bolo tambu rangone turanga na marama dorubo ngone lewa. Me kam-kamida me ngasa-ngasa manda weekenda. Na i bolo tambu na bos ni kalo. Ke ba torang e bitu manda weekenda i bolo tambu mai na madongo. Wambota ngani ker madongo ndono manda i bolo tambu chigo bakalibu. Ya rando ulangan ngone serta barangone. Ndo ulangan bakalibu. Read your Bible. Pray every day. Kita benar tu. Grow, tumbuh. Tumbuh. Sanda ngola besar mandai ni nanonda rongo bunau. Kena beka no sei tu beka na sing dindai. Nai bolo tambu kena bos ni kalung etau besau. Na madongo garap tikina vitu na lesoni. Vitu na lesoni. Loma ni kalou na bukumu. Na loma ni kalou tunde na bukumu. Kena karon lesoni na loma tau besau ni kalou. Membalata na bakawachi kena buwale. Katol ni lesoni na loma ni kalou tunde veira na velutaki. Ngoa men weekend na velutaki. Velutaki vale, velutaki matini tu. Wonu ni takadaka. Warotek na kena lesoni na loma ni madongo. Kabani lesoni loma tau besau ni kalou veira na tamata bakambauta. To all people of faith. Na kena lesoni. Lesoni lalaka nga. Chico batan kena taro menggarabe ni kena. Kalim ni lesoni na loma ni kalou tunde kini song-song lotu. Kau na lesson na lama tau besau ni kalau na huk ni mata ni tu. Kena kawit ni lesson na lama tunde ni kalau beira na ibakatau ni sipi. Bakatau ni sipi orengan ni nonton tu bakatau. Bakatau ni sipi kenta nonton kenta ni tumbu-tumbu seram nangguan tapi bakatau cik ni sipi. Kenta na vili utaki enta bakat telngam enta bakatau ni sipi. Gua ibitu na lesson ni kawakai ni busat orang ni tambaki. Enambaki ongo ia ciko na kena lava soft copy. Kaya ka ni bina kata bitalin sa oti na madongo erau ni vitar taran ni boli-bola. Dome bi na labe-labe. Blati na oti na nonda rongo bunau sina nonda buli na sing leben tindai. Wambot ni na ungate. Menda lei buli ta tala mata binak. Menda ngai baka titombo. Kina vosa Nicolau. Nonda lesoni sa wili ko ti weekend. Lesoni warotaki na sing tindai. Ka doka cunga na baka samalebu. No bosa tunde tau besau Nicolau. Tunde tiga bangun nanda lesson. Do bak sebatang nelo mendo. Indo satalera rau kini bawa bulindina na buk ni al tampo. Mendo lo mani rekina na beo kani. Ena lo loma tau lasu. Yang do beo lo mani bakai ki mendo. Ena el sab-saba kena loma kata-kata. Nindo sa sultale. Sa sengai ena tei e budarawa. Ia mani tinga sa tawa budarawa. Ena vosa ni kalau sambula katunde katau mondo. Sanggai murid tu mengeropita nona turmai dona kini bola tambu. Mena Asia, mena vela te Macau. Itu bago ni sabakana dona tamata kedengan. Asabakana seni dona uku kedengan ni tamata. Sandau malai na do. Asam mira na sena. Ia na vosa ni kalau sa tunde katau mondo. Yang gori na vosa ni tuku-tuku binaka. Sa wuna utaki. Veki mondo. Ena nonda lotu warong bunau huli na sing lemongo songo tiga nama do ni bolo tambu. Ngoi ndone tuk-tuk ndone ulu tangga ele menonda. Menda kila ka wakila. Elo manda na yanga kena bimbi ni vosa ni kalo kena nonda mula. Mo kila, sing laga mo kila to have knowledge. Mo wakila, mo duru masarenga to feel it, to be passionate about it. Ruana kai cika, ento nomu head knowledge nomu kila, ikan kuru nomu wakila serengai lomam, kila serengai lomam, kan dia nacik nak kanggo, nak kena yanga, nak kena bimbi, na wasam bulan nikalo, na nada lesoni, uligi tiga main, na ibaga dia, bo, naga ibaga mata laki, ibaga malu imur, na ibaga dia Macau, ibaga butaki, kau tiga kau na study Bible, tahu na bagi saudi,
na baka bautai ni baka dia Macau anu ke baka matala kine lama ya kain duin di teo baka lela ia etiko bale son kena na bibi saw baka durki tolo na kambimbi na bina kata mo se weekend na singa dendai matai na taro le bungango na dava na bos ni kalo kena dava na kena yanga kena bimbi kina non tambula first point kene karua na taro adava meu dakava merau ni ukila kabakila kina lomangu na yanga kena bimbi ni bos ni kalo kina non tambula kembali na dava what's God's word the importance the value of God's word karuni bakasam dan gereda ini adava what is for me adava meu dakava isa lutu chico mai lutu chico kene kasa mai bidongo mental ere talman non dambula ni buli voltam studying of the word ana bonan le tabakina non da rongo bunau se non da buli ena single na kandindai kene matai adava na vos nikalo adava na kena yanga kena bimbi kina non dambula da sa redan non da lesson ena sing dendai ento na tikina a verse o kata tongori tikina sa rusum kalima tutu bango ia na vosa ni kalo sa tunde katau mundo na vosa ni kalo tunde katau mundo ni tabaka ulika leo surangwane na nanda tini volta mo sa ni re sarabatongori tuntu o pita wala ngai bang masal talkin wala cukup pita veir sa lotu vir sa lotu ka sa lotu yang bale kambing bici ko menda lotu vir sa chico na non re sema di biokani wat kena kalo sa semati non rembula wana toke ni bosa ve cisu Kristo sa baka io ve cisu menora turang menon re bakambola sa singandina ta tumberi mai sing tumberi sara singandina sa lotu ngai bola cukup biro pita bola cukup biro pita belatan ni nabi kara duru moira dona ngonan rendre dona ngona bora sota pa cukup nabi bakar rotek itu bakar to buli cukup non bakambota ber dona mako iran dona ngona apa le cikina nanon ra bulan ni bakambota iran na tamata lotu na ngono ya ngai bong ke tiri cukup pita ena boy bosa sona pita na tikina dari de cingon non to passage non to scripture na sigendai wasap sabata kan lo mundo talera ne bagabuli ni altam dolo manira na biokani ngai tingin rusum ketul dosa sudu tale sen dosa bagaboi dosa bulibong esengai ena teye budarawa not with perishable things ia mena tenga sa tawa budarawa but from unperishable things seni budarawa ngori na vosam bulani kalong o koe tundei ka tawa mundo no to tikina sa chico non tu lesoni na tikina to na rede chico o mbina singandai na vosa ni kalo sa tunde ka tau mundo ka ulutanga lebu chico ni mado ni volotambo ena mado ngo atava ne volotambo atava na vosa ni kalo enta rede na veti ni volotambo na ka vale na ulingus tek ni tini volotambo ve kenda na ngwan tos chico non da wil volotambo tos chico non da ulingus tak ni volotambo ngo vida ne volotambo do chin volotambo go satongo ren wil mustak deru tu kono marangani samen don ro chin kadio don ro kelima dabna chin volotambo no bosa sa dine kena bangu sa raram kenu sal na walebu karun timodi wase tolu tin kaono tin kavitu babalangi bakaviti ko ngasa yumai ia saba ka buna na kalo na ibola tampo ke nga sa ngo me ekina na pabuli buno na ta mi baro taki biking eres baro teki na tamat me baro tu kina taka ni bingarabi rat kena kalo sonongon dan do bina kata me bosa sarga chikuni bola tambo sonongon no mu bosa put in your own words mukila chikuna taba tukuna chiko na bosa ni kalo na betiki ngo iperiu ba chin karua ngo na betiki bola tambo entusiasmo na kami boleh na bos niklo. Kuanta mai soli buta ka na madaho. Iperi wacin karua. Sa bula na bos niklo embula. Esin kamate. Lapatale. Kau-kawa.
sini malu-malu na vos ni kalau. Na tava kai pau na tachikina. Mbula kau tava tale. Ngata vakalebu. Mudu na tava. Mudu na selewa batirua, double-edged sword. Wow. Mudu na selewa batirua. Engai suaka o tosiwa. Nalo manda kene londa. Tarain na nonda dava na sui ni na utuni sui. Tarain na nonda nave. Tarain gele bakalewa toko na numa kena lewa ni londa. Hebrews 4:12. Ai se avasa ngulu tingna walu. Ko e batagana tingni bola tambu. Kau tu chico pita nanto lesson endai. Kau chico mayo pita. Mana ai se avasa ngulu. Jeremiah tin kalima tin ka ono. Lalu tunggu Jeremiah. Tunggu Jeremiah sa ada mana nomini bosa aunque kania. O kania o Jeremiah na bosa ni kalau. Ngai saya ada nomini bosa me katalei me kamarota ki kilombangu. Me pakai ni sa boleh na ada muni coba ni lewonga. Pabe na iskeli wase tolu tingine tolu. Hiko na lubini tamata. Lalu tunggu wana kalau. Kania mata na ibolo bibingongo. Tahu na mata kina na kitemu na ibolo bibingongo. Ngai dapat tukun iskeli. Nangono sa kania kina. Sa kamida mebakana oni. Tingine tolia. Yang ngai dawili kesobo ni baka malua. Na tahu na tingine cin kaba. Tungtolo cermin sa tarikuata la nararawa kena lo makata-kata. Baka tukun sika na bos ni kelo kamida. Na ikeni tuku-tuku ia via pala ti talanga. Chico tanga kina na tuku-tuku menda lilia di kina. Kure te kenda. Ia pala ti kenda. Ia na taka ni bosa ni kalau. Cara mai rasum katolosum kadiwa. Cara mai rasum katolosum kadiwa. Nana taru jangan. Sasengan bakan di bakana daba na nugu bosa. Sasengan bakan di bakana nambuka wangka. It's not my word like fire. Or like a hammer that breaks the rock in pieces. Na vosa ni kalau. Lebutan lebih cini bol tambu. Na reki na chosua wasendot kine walu. Na choni ni baka tebu sa mbulok ko na vosa. Rosa tibot kina kalau ko na vosa. Sa kalau ko na vosa. Ne baka tebu rosa tibot kina kalau ko ngo. Asa takawa na kaketa nga sinda na kaketa ka meseni takawa ko koya. Asaya lihat mata na vosa sama ita mata lihat mata na vosa sa tigo bat ke kenda sine ena loloma kenandina gona be tin volta be chico nga na vosa ni kalau kan tu se vika da na vika membaleta na vosa mbula ni kalau ata banda ke baka wel taktikin ata banda ke senkin wel ka kinan dona kani sa tu na vika so tu na vekenda na vosa ni kalau. Dari teman tanah ibola tamu, dengan overview total. Ono sangabul kau na ibola, non da ibola tamu, tol sulu kedio na ibola, na vele te Macau Old Testament, rosul kebitu na ibola New Testament. Doa nga na kena otha, doa nga koe na tini ibola tamu Korinti mwedi 4:13 tu, sa baka buna na kalau, sa denguba na kalau, na ibola tamu kena. Ia vasanga bulu, eroteni le vasanga bulu era pola. Koe profita, koe ndongoli, koe buniwai, koe ndo komuni wakatawatapa, endui na nonra vitamban. Era bangata kira kalau, edengu na kalau, na veka era pola na ituku so sanga mi vak komuni bat. Ena lo menin donon dolo 5 raun embaki. Memang kai bi watakin, na kai wakatokai na iboltamu. Kabisa motivina kana bi waka sama ertu na iboltamu. The Bible has unity of thing. Se motivina kasar na veka etu na iboltamu. Orang dona kai lutu dal. Ndare na iboltamu. Rangone nada pada lalu ni retong. Dona dava. Library. Kalau tambu nabi apa katim kana library. Dari tu bangun anda dure na library.
dari te bango bena bono chiki na nei bola ni bango nei bola baya na bola tuku na bola na reference bena bono bola kina nei bola ni ona ngai ngola na be bono tukina ia e batal tunga na bola tabu e pakatun na library ia ni reading rangone na bosongo na Bible duruma na boso krisi na Biblos na kena bamadalanga na library bakana hagio Biblos Holy Bible Holy Library tuke de kina na be volon din deso o ko vole baka history ko vole baka doni budu ko melangati ko circle taki poetry o ko vole baka na prophecy na be kasiberia mai na gere de kina ke baka andare de volo tambu ke baka vatu ana kena volai endo donu me rabatalanga non da reida na kena wiliki merakina ni matata weekend merakina ni kasa weekend na vika ra volai toka ne volta ndo talengo tona sala ro ninda reida kina me baka ngana ninda reida na library e va mandanga na kene waswasei do reida baka talano ne volta talano ndina ni uli kapango uli kachuka ni talano o dera talano te chukike e nada ba ya do chico sana kai tutori me ne baka buli daba e chukike na me buki kenda nanda reida na vi talano se na vi tuk so to ni talano ken kuro red me baka so na wuno le lak so ni tuk e baka chiko so ni tuk e chiko na kena na vi kai so e vina kai te me tukuniani me baka ndio taki it's ke the buti se volai tiko na lewa so na ko tiko menta ko me bukea na kera vale le den ni tukutuku anda ke reida ke anda ke ulika na ke reida ni gota langa era tiko ni sa tukutuku chiko so langa vire vole chikina era tukutuku to tsangane kalo be kenda ena ngono nda bolo chikina to ke reida ni baka malo tlo doya na poetry mo ka sa reida chiko da same da reida chiko na library reida chiko na poetical books e vida chiko na sere na vole so na vole chope na vole same na vole boso ko mbale na ndobu nau na sere Solomone virke agora vole chiko vaka ndoni budu se vole vaka sere kali dotela dona bosongo apocalyptic boso levu ia na vika buni na vika sembermai na vole Taniela na vole ni vakatakila lebrong kan sa sindo bewili kana baka takila saru baka ndendre weekend ya ngoe ke baka nda reda ni ngoe ndo ni bole tukuru chiko ni beka se bermai endo do me batal ngana na sala menta ngole ba nikina non to baka ruti kende ni non da lewili kana be bolo bangori do talana elalo satongo nam bole chiko weekend na ngono nda reda kina ni voltam nda reda ni voltam ni bole chiko weekend ia ni rochi na bura-bura. Dona bura-bura ni bola tambu, e boleh kina ni bola tambu. Nangone boleh kina, na kena baka sama, na kena itobo, na kena baka rau, na bonua rochi kina, na kena kau, na kena manu-manu, na kena bosa. Sangga ichiko na nonda bura-bura kenda. Sa cinggo iwici, cinggo centenary, cinggo nakoro, au cinggo nakoro kemni ciki suba, dindu na veka anda duruma. Sandaga sangam da vintu tita ka bata na veka anda wilikan da buli da mei na bola tambu mena buru-buru ni bola tambu kina non da buru-bura from the biblical world to our world bimbi kina na non da reida ka kila na saladaba era ninda buke kenda non da marutaka me non da me kamila kina weekenda na wosini kalo boleh na tolu da vossa lelevu na bola tambu boleh na vossa pakai periu vossa pakai meka vossa pakai krisi na dota ni bura-bura dota ni ngauna dota ni kena boleh tugu-tugu dota ni tobri rai ngolam sere na karua di wakasama adava meu zakaba meu rauni kilaka pakila kina lomangu na yanga kena bimbi ni vossa di kalo kina nongo bola sa reda tal sa reda ni bolo tambu o sa reda na kaitu ni bolo tambu e kau ngata baka lewu e ado kina na mbuli kina na buru-buru e bosa na kalu e ado na ka era mbula na tubi mate me na bosa ni kalu e na taba muta kaba mi ro kina ni bukila se ubakila kina lomangu
na yang kena bimbi ni bos ni kalau kena ngomol na kena matainga me ko sa mata ta chiko non tulesun e voli chiko ver saluto kena matainga mendaloto me chiko na non dei sema wat kena kalau we must have a relationship with God. Relationship comes before fellowship. Kaya kasi na may bito ko ni chiko having fellowship sembera chiko ni dona beo kani wat kena kalau na buki chisu en donde me luto na wambota ni da chiko na lutu kandai kaya sa da solimbula sa ko ngona matai ni da kala kini karua sa ko na no wili kan mo voltamu no mas ne besinga na bikata leso bikata bundu se weekend eli manaka wendu se pa tolo weekend tuni bango na turaga kaya ka binakata mo nakamo takaba ne voltamu sa ko ngo kaya binakata mo torba ko ne voltamu ia me bangata ke na lima ne ngangalo no to hold firmly the word of the Bible in your hands, in your life, you must use five things. Lima naka, bimbi. Dua, rua, tolu, wa, lima. Meron na toro binaka kina na bos ni kalo. Kene ale sa muri ni ngori. Raba me ndonu me dakava. Ena nungu I vola tambo. Dua. Enda donu mundo rongo da bakalebo. Kat binaka na may lotu. May lotu rangone. Tamay lotu, tamay rongo bunau. Kami nak nonta switch na richo na set ni lotu na bunau na program ni rongo bunau. Ngon na telefon lebih ngon kosa lebih na telefon sa lebih na program na social media. Abi na bunau kalau tunggu na telefon na internet. Rongo ta bakal lebih na bos ni klau. Lalu tunggu na bola tambu. Ena romo se cin kabitu. Sonon do bango. Romo ta bakal lebih tekin nugu bauta. Lalu tu nebol tambu, sarana bakang bauta, ena, bakarorongo, ina bakarorongo kina bos ni kalau, bakarong kina. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. Kini karuan ika, mindan do wilika, binaka na may bakarorongo, nang iya turu talangan mindan wilika. Bakata kilawas endo at kini turu, sa kalungato ko sa wilika, kaya ko sa rongwada, na itugutug ni profit ko. Bulida, study God's word. Larangan dia pakangan nonton study cuma kuribuli. Nampak ada kapan ni maths, nampak ni English, nampak ni lesson, the same attitude towards the Bible. Study the Bible. How to do that? Awak nggak tunggu ada wain ni kari. Awak sari tanggung na time. Itu boleh tu nggak tarain. Fulida na bos ni kalo. Dari na lesson tangori, kata kuasi cin kabitu. Talon tercikin non rau boleh cikin dia baka kaluto saya lasa pada kei Paula. Rau lesumai desula naika. Rau ngolah seren indo na koro, baka to kayo Beria. Rau na tuwa din kini Beria, rau dursara non rau veloto to the synagogue. Ngor sato kino meni veloto. Ngai matali bertu na nonra muy na leni babako sa may peria. Na kardo ta kapan may peria ngon sanda ubuno chiki no ngopola. Era listal. Ndol tale ni voltamu le bangkarata le voltamu. Ndol le voltamu stadi tale vari talir rebe bakan di tengaira. Na itu kutuka bakan ta ta chimi ngopola. Bakai voltamu se warai. Le baulik. Acts 17:11. They were more noble than the Thessalonican church. They gone back to study the scriptures to see if what Paul said was true. Di weekend, sa darungo nga na ibunaw, oy sa andun saranggo, sa may buwan na kalong. Iyo, may sa warutakani, may sa mga na kalong na ibunaw. Iya, wala ba na attitude may beria. Baka ito na kay malewa, baka rong-rong dotani, baka tayo mentalay ringa na ibol tambo. May pagkatigir may peria. Study the word of God. Kani ka ba? Willing usta ka. Nabitingin ng dingita kiso. Willing usta darong ka chiko na walo. Tutok. Kani libo nga arang kaya binak. Ando na lang kan do ato chiko. Ngono sa dalay matavito kani kina. Sa malumusob na willing usta kini ibol tambo. Sa tos na kapag sa libo nga program talenggo lang sere Bible verse sa malumusob. Kaya tos tengah banggo na namun ni memory verse. Totok.
Dapat tuna na samen tondo chin kadio tikine chin kando. Dapat tuna tevita. Au sa bunia na nomini vosa. Kia longo kilo mangu me ka ko kina. Ni vala vala dabe kimni. I've hidden your word in my heart so that I may not sin against you. Na memorization evinak. Betana da sini ko to abuk tunga bat kia da ne voltam. Nangono stop kina vita maki na kalo na ela tambu en ga vaka botuena. Vaka semai. Na veitiki na so sa willing ustakatiko. O sa vaka bulita tiko sa sangatiko mona mo vaka bauta me kandi na kina bunelom me na vosa kina vi kona kalo. Ena ngona ndonu ena ngona engan revi kina. Kena kalima vaka na nanu kina. Meditate, Joshua. Mata ni na Joshua sendua tina waru, Meditate on it tena. Reda na vosa ni bunau. Wakana nanu kina na singa kina buni. Wakaki na same wasendua. Kina rua, Same wasendua menan dua kina rua todo kusara. Kalau ngatan tamat seng itu na rasala na tamat wala da se tu na rasala dobi bagilindai. Ian nona bula nona sa tikungan hunau chop. Sa wakana nanu kina ena singa kena bon. Meditate on his day and night. Dan kan ko na wakana nanu ken sa sindota ka bagalip. Na meditation Wili kemanta na sa merusum katulu kaya sale topole mantarangoni. Sa ngoli pale dabe manta maluwa. Zabungan katalamada na nomu sa merusum katulu. Nomu zabungan katabangong kaya obakasa mataka ni on tambe toka enondona mbatsi ni uduai vaka moredo tokondona uduai buda revinaka ngayo tukuno toka bango sa nungi baka tako chawa tatumber mengayo toka focus toka ena vi kasara ngayo boleh toka ena bosa ni kalu ena baka nananu kina emo sanda wili nga bango pasar nangono wili ka kina tone lesoni to boleh mendo baka nananu kina nangono sa ko kome kina dange me kalili everton tisipeli to boleh mo baka nananu mandekena baka mo ikut tulum ni wanga ko tuna na dangi so ingel ngel tu satari ko tuna rere sa boleh kutuni lu kendo rere baka sin klana na oba nang kalo ia bata mama na ndakini bolo na sotaba ke o chikolo ni wanga mungai kilaki na bata pasar tumat na be kaya rumi tiko enitalano ya elima naka meu da kaba ni sa lotu na kami da kaba membalata na vos ni kalo ya na kene ustu lewun sa rauke da tunea sa raun tangkaraba na nonta da kaba to be doers of the word, not only hearers but to do the word. In the redo ni voltam en na mado ni voltam da duru mutsingo in the wili ke ni voltam in the vana nan ni voltam buli da ni voltam da koni da lati kwa na vosa ni mbula se ko ni toke ni mbula o Jesu Kristo ena mu vaksanga ngarboli ena vosa ni kalo ne volatambu endusi Jesu ne volatambu dongon arto soto kino Jesu ke irna faris irna gas ni lotu ena tini volatambu sa tongori choni wase lima tini tulso bukadio tu mago Jesu verto do bangarana volatambu do vaksanga ni volatambu do berede kina nambulo taw mundo Yene volongori etukunioma. Ne volotambo na kando vasangar tugori etukunioma. Ke bale ne volotambo na kera todo ko ne volotambo ne vakate bu ke ne vakata kila endusi kere chigo be Jesu. Ne tukutuku ne vela timakawa no tukutuku na Israel ne tukutuku ni bembuli. Ne tukutuku na rovina kata na kalo Israel me dina kini burubura. Mani sini rawata kino Israel na TVA talame na lubena na kalo era vosa kina na profita ena vela timakawa en dusieti ko mai na Kristo dusieti ko mai na kau velatai e samai ado me na Kristo samai sudu vengaravi mate tuta ketale sa tiko talenga ng matawi tamana vela tivo na sana kandua dusi le stalamai ngai dusi tel tu na kau velatai tor mandangan na elal satu ganda kunda na kowel tay sa tungol ni balut. May nandun sana na vela ti makawa, nandun sana na vela ti mo. They all point to the cross. Raro na darede chiko. The Bible is one unity of theme. Do chiko nga, deta pata chiko mai. May da kuni talata na Kristo, ninda wili ka chiko na nonda iwalatam. Kaya katolu. Tos torto ilin ko. Sana na pa na uto tinibakasama.
Sa da rongoda na vikai so membaleta na vos nikalo. Na kena yanga, na kena bimbi. Na dava menta da kava. Santa kelas ranga vatikenda. Na dava, na bulo dava. Ano ngandrem mo baka minatakin nung bula. Lele chukambaka na nungu huli bola tambo. Lele chukambaka na nungu waka na nanu na vos nikalo. Lele chukambaka na nungu do warorong kina vos nikalo. Lele utar chukambaka nungu rongoda talichiko na virorong iso me tutum. Ia ndai mendo na tek buwo ina no mbola. Tek buwo kina no mbola. Mai dava na madani ni bola tambo mendo ni tek buwo. No mo rei da voltale na bola tambo. Rei da voltale na koe na toki ni bola tambo mondo tek buwo tale. Se kona turang o chisu. Kana ketole vakasama, o totini vakasama. Vakam bimbi taka no mbola na buli bola tambo. Morani o kilaka vakilavi naka kinelo mamu. Nakalo kena nona vos sembola. Bola itu na nonton bola. Ena singa binagan dai. Bola ni lelai se senga ni da wili bola tambo. Senga ni se lelai na nonton huli bola tambo chiko. Senga na tumbu pakai alo. Senga na alo matua, se matua pakai alo. Enda ngunu sudu cinga. Enda ngone lelai, ngone lalai enda vika pakai alo. Enda sangga se. Yeah, spiritually we still young. We still babies. We still drinking milk. Mosa le da kalau tu musmas. Kuku. Mosa tos dah ke mosa le. Se rocu tu kemandangan go. Saya mbalabu na nomu nando lotu. Da sini be toso. Sini berkati menda tosa ni kena matua. Bakal ena lom ni lotu. Nanda vingkarai. Enda bula bakai along ngongo bolinga. Lutu wasema kena vete makini bunida. Enda luta kacungan nanda bula. Enda sang ni tese pelindena ni turanga ko chisu. Na tiro volta munga na ipiri wa se 5. Pamatal te tikina na veka membaleta na matua. Okenda na lotu chiko meranda le matua to grow towards maturity. Quando seranda langa chunanga read your Bible, pray every day. Meranio tumbu. Grow towards maturity. Turubang na ipiri ena wa se 5 tin kala bunga na ka sawo me ke to tukuna kasandrenga me pamatal taki. Ni sa sanga veke mundo nandalinga rongo. Ni sando dono mundo rota makawa mundo iba kubuli. Iyan do sangan reba nga endua me bakabuli dikem do tale. Ena iba katiki buni iba kubuli me baleta na vos nikalo. Do tika butala me na kelas 2. Sambala butsunum dolot iya kem do se do beti butsungame na kelas 2, kelas 2. Do sangan reba nga na weni sudu kasenga ina kakananjina. Nikoira era mbula bole na sudu ni resengone remin rami era se senga ni klavina kana iba kubuli ni alndondon. Ia sayang ngabeira sama tua na kakananjina. Oira era sa pakaruta kana elonra ena ibalawala. Mera pakalewa rawa na ka sebinaka sieda. Our goal is to reach maturity. Our goal is to keep growing in the church, keep growing. Lebanangon da witalota kana da conference na wili numbers. Yeah, what about quality of people in the church? Na husani kalunga. Ena rani ya utek binaga kena da quality. Namun dari tsukane wilwil. Sa vida na satu stak serane wilwil. Yeah, what about quality di tempat? Era just growing by numbers. Se tumbu chiko pakayalo era tempat nuide saran retoson sana utin to ne wilu tengo sarang gaimai na tambongone durubongone la era sa baro to sarang matua. Esa baka matua taki mera mai vingaragi ya na bonua donum da richi ke na ia sa rondo donga non da reda baka bimbi na vos nikalo ken baka taki ena ngun sala ndo donu ikil weekend dina kena boleh na tuku de Paula ena koroni da waseli matini ko ke ka sa tu wat ke Kristo ndon tomata buli bo lakotan de ka maka reda saya na ka bo na ka kena keep on growing. There's change, there's transformation. Now, what's Nicolo? The Bible is not to give us. The Bible purpose is to give us a big heart and not a big head. No turang itu naga. Mesli weekend na elo levo ni vingarabi. Kuni sini tunga na tini wal tambu na veka bakal oso bakal lotu. Ya nanon tampula. Engkai vida lights tu.
Engkau sini bulutak. We don't have that big heart to serve. Puli bau, lakukan nabi kamakawang. Raida sayado, me bau na kakedana. Indona kangkon be bakutura. Sabaro me wada barai na. This is a practical thing about studying the Bible. Rangon ni context reading, say context learning, context studying of the Bible. Na kambimbi, nonda reda nonda lesson, nonda do wili bola tambu, menda do wili kat lestale, wili tale ni liu bakali lai. Isa chikon dona chikina, enda wili ka, menda wili katale manda na vika chiku mai muri chiku mai liu. Lom dona wasi meroninge matata makari binakina na vika anda vekila. Dodono menda kilango. Nindona tikini bola tambu kai koe. Se ndona bosa kai koe ena sindra ni tukun weekend ni tukundina. Endo dono me chiko koe ndona bosa, ndona me olongi chiko ndona etu bosa. Ndona etu bosa ya menunggu kilabi na kana kena bale e olongi chiko ndona parakarabu. Ndona parakarabu ya e olongi chiko ni tuku ni sembara moya kini tuku ni otoya. Karena chiku sara na wasini bola. Na wasini bola e chiku ndona lom ni ndona bola. Na lom ndona bola e chiku ndona vela lati. Vela te makau se vela te bou. Na vela te makau vela te bola e chiku na lom ni bola tambu tau doko. It's a unity. Contextual na bibunoya. Go. Nanti mata kon ndona ele alongo. Ni sot ke kali lai. The meaning of a word is in a sentence. The meaning of a sentence is in a paragraph. And the meaning of a paragraph in a Bible is in a chapter. And bimbikina, nanda reda manda baka titobo na bosi ni kalo. Nanda sara tunga no tuti ni wakasam na Bible study. Baka bimbita kamanda na nanda huli bola tampo. Ni sara reda na dona tingini bola tampo. Sa tangi ko chisu. Kebe tu nga baka sa tangi. Iya doya. Sa chiku na lam ni bola tampo. It's a text. Sa tangi. Tengo dei, o sa tengo chisu. Lameado. Aha. Tiro volta bunga kim sando club sa tengo chisu. O sa nang gele ba huli ka mal, oi. O chisu chiku ndono somat. O mate chiku la sarusa. Ngai raro chisu, ngai tengo chisu. Sa le huli ka moiko. From a text, the paragraph, toso sarani, kina entire book, toso sarani, Testament, Old Bible. Tosare na chokarabu ni bunoya, na ituku membelata na bunoya, na tobu ni bula ni bunoya, merau kina nio totorim gumbia matokina, na veka so membelata na ibol tampu. Untuk lesson ni singa dendai, satongor na text. Text on dingta kato, ia na vos ni kalau satu de kata mundo. Etoko ko na lom ni parkarab. Mana tina rasum karua kena rasum kalima wilik juga weekend. Ini tuku-tuku ninda reda ni baka matela lai. Watongo. Wa tang toka na konteks sindoraro baka nda taka. Ya umandanga baka nda taka me tikina rampa. Si tuku-tuku rampa. Ni voltambo. Konteks. Menta kila na tikina rampa. Si na tuku-tuku rampa. Ni voltambo. Sa chiku na bosa. Si na tikina na lam ni tikina ia na bosa ni kalau. Satu de katamu. Sangkai chiku na parkarabu. Ka wilik chiku bekenda, rasum kedua kena rasum kelima. Angkai chiku na wasni bola ngo na mateni pita. Tung chiku bangko na kena ulu tanggal kala na kadi kena bula sab-saba. Kebal tangkai semata bata na wasni kalau tunde katamu. Kebal bal ni semango kena kadi ni bula sab-saba. Iya, na bula sab-saba. Na wasni kalau nga ka sab-saba. Na bos ni kalunga enak ba doran sabsa anda lagi bak sematain lagi bak uli kalesum ta bak uli kadaki lagi reda kina na buno da ba entambe donu kina na tuku anda be bakan otak se bina kata me bakan otak weekend na klo kena tuku tikina ramba se na tuku ramba ena mateni pita ke bakan dalai ba uli katala mai ne tek buni mateni pita anda lagi reda kina ni bolo chico pita e bolo chico pita e bolo chico bir na tamata lotu ver sabo kan bauta ibe ver tamata kan bauta go tu kan chico bekenda ne bola ni rebese ya kitu sera chico bulangi ena buno Asia lelai e bola me baka ngai va reda tal sona i bola so me bibu ke bekenda e bola me baka langkang kate kira ena buku ni nora baka tatani ka baka rotaki membolei na nora baka bauta na kalo
toseani vele ti vou vola tambu todo. Ngotale na yala longan sari de tingo mai. Boleh buru-buru ni vola tambu. Wasu tarvata kena nomu buru-buru na nongu buru-buru. Merokin in tambe don na veka o ilika mai na vosi ni kalo. Veka o rongoda na veka o wilingustaka na veka o wakana nanukina mai na vosi ni kalo. Wakambimbitaka ena nomumbula na huli vola tambu. Mokilaka wakilaki na ilmamu na kalo kena na vosi mbula. Memai dawa lima ngana tubu-tubu ngo. Lima na tubu-tubu karon na takap. Lebu tu nangun sal ni huli vola tambu. Ngoi 5. 2 jigitak. Endo ni wakan dia ni vola tambu ibinaka wiko. Choose a good Bible translation. Sa lebu tu ni wakan dia. Kini karua jigitak ando na ngauna. Endo na vanua. Kini endo ni tubu-tubu ni nomu huli vola tambu. Kini katolu sengata mau buli na tikina ramba sena tuku-tuku ramba na konteks ni lesoni. Kini kaba kai huli kaba kamalua. Ngai baka taronga talangai sona taro. Baka taronga toko sona taro nomu huli katoka na nomu vola tambu. Kini kalima masulak me vosa viko na kalo. Ka baka dorosara na vika ya baka takila viko. Ngoi 5 na ituba-tuba. Na viva un geti chico na sigo na de me dava tico na mado ni vola tambu. Mendale re talamanda na dambula ni huli vola tambu. Studying the word. Choose a good Bible translation. Choose a time, a place, and a plan for your Bible study. Study the context. Read slowly and ask questions. Pray that God will speak to you and go and do what He has shown you. E baka meu tosanga baka lelai tale na baka sa may limoya. Baka baka Diyos sa tunggo weekend sa alibusar. Kami tayo waro takatsungan na Bible site weekend na baka takatsungan na talibon sa 5 sa tunggo na YouVersion Bible app. Sa total tungalo man na isip ni nanda ibol tambo. Kani isip ni nanda ibol tambo na tinkawal wano sa ulkawa. Kaya kason dobe bawilika. Hindi siya bisa tunayada na sami siya na tuna meke na me siya na tuna koti na gote koti na be você sose na pita siya petero. Tu me kani non te sang non te be kila. Adaba boleh tu man tamai. Ngai chiko non dai bola tambu. Ko sanda bang tak chingo na old version. Kamai redelesu tal langam, Frederick Langam, en tinka dio sevandua. Chiko ne bakan dia bo, Fiji New Version, rono dol tinka tolu mai tawakina. Sangai chiko na bakan dia bo ke na be bola taleso. Na dito ken bang tak chingo na kada to na eklesia, na lot katolika. Waktu tolsar weekend itu nanti boleh ni boleh tambu tosum kadio na nanti velet Macau rasul kabitu na velet ibu arto na eklesia katolika na boleh tambu wasang katol na to velet Macau to bola mena velet Macau ele buta keciko ciki na boleh ni tombita na boleh ni makambe na boleh ni siraki yang karab kita ciko na Bible site na Catholic tradition, Chico tala na Orthodox tradition, levo da kasar no te bola tambo. To 43:51. Num sa lukando no to velet Macau. Ito to watch na velet bo 27 books. Yan na tradition na ngai total ba nangon ngai no bang matalakin. Ano bukan di bola tambo ya. Ya bina kami da kilatok. Matani sonongon dangolen dali lutal sono belot reda kin sono bola tambo total kin sono bola. Tigo na kene baka matala. Tigo na kene baka matala. Bina ka ngoi 5 na kang tigo na baka ndang Macau baka boy. Ko ngo ko baka ndang takin sa chik talanga kana electronic copy. Me baka sa wardan. Dingi takin 2 na bukaiko ko baka ndang Macau se baka ndang bo. Kene ka ruan dingi takan ngahuna. Na bono kene tubu-tubu no mubuli bol tambo. Matakli lai singalebu sembongi. Na kena bola bukan nakala ka bato sangabi ko somba kana ngona na mama na awa so ngona ndona awa so ngona bitu bengana minutes.
ia me tostinga consistent tostinga dona bonua vinga ni tindo tu vai soni bola tambo roni te kubuana dona i bola roni te kubuana kospeli Matthew Marika Lucas Ochoni roni o buli den dona mbul dona tamata character study roni o buli den dona ulutanga topical study roni o pangatakan na i bola bebu keso daily bread bola i bola tambo ne vesinga Bible reading plan ratu na Bible app saya wili ketua kan bola tambo pangatakan dona reading plan kami binga mo te kubun dona bonua kami binga mo redan dona mo sawa ngeti di lomam mo sa te kubuna na mo baki kele baki titombo ena vos nikalo goi bidana ka bitu tikom sengata mo buli dana tikina ramba konteks bitu tolungan tarongo do tarongo kina o de bola chico e bola chico bidai nei bola o wili ka chico ada bana buna se ne nakini bola purpose of writing tostokin na no kila na tikina ramba sena tukutukurana no wili ka baka malua baka taronga sona taro na kabinak endo ilo volta mucho taronga chico oi odi se chico na lesuningo ada bara takabu chico ada bana bunar to takabu chico no bangor enangai vaungete na elo tambo nangai buki ku chico na no baka taronga chico sona taro erona taro le do taronga wasomani da wili volta mu do ada be tugna chico Ada tukuna cikuna lesson ngor membaleta na kalo kena karua ada be tukuna vehiku veiau se vehiku na kalo what it is saying about God, his character, who God is and what God is trying to say to you. Two big questions ano kalileo ya sotan na taro lalai eronio taronga elong ko sa tongorera ba don cikuna walang na spec questions code to na spec S, sin, P, promise, E, example, C, command, K, no. Bito ang goro bakabich. Ni sa uli bola tamu tu bangor tak betul mustadi. Engai tarong atong. Dom bakan di bola tai cik mo bakatu sa. Dom bakan abos ni ala is there promise for me to claim. Mo torande. Dom bakan abos ni ala cike. Okran kalau bina kat cik mo kumbikin. Então bakan ibu bakar teknik bula, meu bakan tanta muria. Is an example to follow. O Moses sembek, seo te pora, seo te vita, seo te tiku na tuku. Então bakan ibu nau seo bakan salah menda muria. Is that command to follow. Kena kalima. Então bakan nakai, bina kata bakan kalumu kila, membaliti koya. Is there anything to know about God? Is there some practical things? Bukan e non da reda baka titombo sampai daba chico na kene uto tinga masulak me bossa be iko na kalo ka baka dor sara na be kai baka takla ki beko kambimbi na non da masulak isanda huli bola tambu isanda huli ni bola tambu da masulak bibu kini alo tambu ni kalo men da baka dor sara na be ka sa baka takla beko kun talendendre be doers of the word, not only be hearers of the word. And the kila, kavakila lo manda na yanga, kena bimbi di bos ni kalo, kina nonda bola. Tolu na baka sabri le mongor sampai dapat taktikin. Na nonda hunau nonda rongo huli, tiki nonda me baka tabari tiki na mada ni bola tabu. Ena siwi nanda dem. Boleh ndona boleh lebu, mada ni bola tabu. Me baka sudu mati ngawe kenda na kalo. Na yalo ni ngandreva, na bos sambulu ni kalo. Kami da talamanda weekenda na iwala tamu. Padahal erau. Da mada ni tulis tu mai Vanuatu da rumbi cukup na iwala tamu na kor. Tu barangando ni tu seberbando ni se wili kemanda ni iwala tamu tu na kor. Ati kebutu kana mada ngo. Mai banga na singa kim se ada betungan na karun bingona. Banga ya dengu vida cukup na mate vida cukup na Donggai tomana tala serik ni buli, gomber wilwol tamu nangone. Serik ni buli mai rangone, da tomana wilwol. Baik nganggo mentana, pada waktu dokiran na wilwol tamu todok. Ratu lupa goir na wilwol tamu, santor kabinak. Sebenarnya kimungo singgai wili kapakan tua sona yala, soni tuku. Gai ndo ontu mai rona speaker mai wali song. Mengai wong katu mai na vos ni kalau. Ya se wili kinga. Iya entendai, nanti walot, nanti sabong geti. Menda wilika, menda wulida, menda wilungustaka, menda dorongoda,
menta bakana nanu kina kambimbi menta bakator me kamida talaman de bekata ndo tu mena koro me ngasa-ngasa ngasa-ngasa na lolinga ndo ngasa-ngasa iya babe yo na profito iskele o kania na nomni vosa ngai savaka na woni lomango dona tikini buli ngango class sebar mbakani sa de tini volta binaka kana konteks ngo sa vosi na kalo virna chuta ena wasini bolongo sa via dundu vir chuna chuta na kalo sa tun chubi cermaya ngo na kango na yado sa sintali takano nombula sa vina kata na kotire na bombula sangai tango cermaya ngo ndon na tiki nona masu tiki nona tango bona kalo gai viso takana kalo na gai tunu kino cermaya tina kon sakuna na nomni vosa ia kawakania kasa yado na nomni vosa me kani reki kena kani marau kina lomangu ni kau sa wakato kaya na damuni coba na kaloni lewe bunga